Mis sa jändad? Lõud silmad ära. Mine ära, kui kardan! Mis mina tõst kardan, kui sa ise ei karda. Aga miks sul luga suus on? Naer, see aeg, kui mina siin püssi laen, võib mulle selja tagant 10 punanahka kallale tulla. Tomahawk peab alati valmis olema. Kumb sa siis oled, valge või punana? Kord oled sa see, kord teine. Ta on Kentucky lõvi. Mis sa jahatad? No! Nüüd! Surre koer! Noh, kui ta on? Ei lähe lahti või? Läheb lahti küll, aga ma kardan selle peale Tammassaare rauad läheb lõhki. Sa kardad, kardad! Poisid, ma teen pauk uut moodi. Üks, kaks ja kolm! Te kurrade hengid, te tapate inimesi! Põrsa kari! Kas teil aru on pealu sees? Ütelge mulle, kes teist laskis! Seda ma arvasin. Kuule inimesele on, sa olete ka sündinud loll! Ma arvasin Eesti, et need on Tammassaari rauad! Ei sinu see Tammassaar! Ma toon selle Tammassaari sulle põrsa kari! Mis siin oli? Ah, mis siin siis ei ole? Poistigi koerust, neid sauna akken läks katki. Sakuri vaim!